Bai tong bai, kahanu tong bai na, ge chung finally nugoi man ka, jini borong ganang, David Morasing, bo teni ni simi, himna ni cengori ka, boro himna ni ingkai, Tripura ni simi, Delhi. Chung poilao, chung khanao, chung nugu, jini Mahatma Gandhi, borok si, himoi fight kayo hinai, piaba tini poila, Mahatma Gandhi no karoi, wansuk kangke David Morasing, tini poila, Tripura sani bisingo, Prachin India ni bisingo, agi rogo kya bo himoi da thanga saimi ya, ya tabu David Morasing kaisa laibu ma suinan thangoi dong. Pai de abone bisingo, kubang ma, abono nayo munai nai, abono nayo kok sanai, abono nayo bengkai nai rok, abono nayo yafa khoroboi munai nai rok, abono nayo juak pai nungnai rok, abono nayo dog bekereng wak bekereng pai chanai rok. Jini Tripura sani bisingo, kubang ma tongo, jini abo simiyaku, jini bubakra, kapani no nukha hingkai, jiri khogoi munai nai rok, jiri khogoi yafa khorom nai rok, abo sabo, boni dofani kok saya, jini Tripura sani bisingo. Abo hai kubang ma tongo, jini Tripura sani bisingo. Jini je David Morasing bo Tripura to Delhi himoi thangnani 2444 da bosojan kilometer aro bo himoi thangnani abo je thangmani bo bini bihik ni bagoi rangchak ni chen sanam rinani Delhi ni thani sanani abo ni bagara thang tini bini busani bagoi rijum ni bagoi da sanani thangbo na bini nukhung tintala building nok sanamnan bagoi sanani thangbo bo je sapano khlai tongo haipano Tripura sani bagano kok sanani bagoi thango bulena Tripura sani bagoi no phaidang kha Tripura sa jottoni bagano phaidang nai bulena nung tini khoroksa Tripura sangoi nung support khainai na nung tini khoroksa Tripura sani thui nung asu satok jak tongmani pitok jak tongmani nini odhikar nono bonchito khai toni mani aboni bisingo nung ma tongosi nung tini David Morasing hai borok nono goi norok tini munilai abo putui Tripura sang khaba tini o Tripura sana nugoi abo bonchito khai toni jak Tripura sa abo machaya manungya Tripura sa boni odhikaro choli tongnai Tripura sa hine wansungna ni bukhada phai mai Tripura sa rok no wansungna ni bukhada phai phaya chung asu bosor obahai niji bai niji no yesi suroi monilai mani bagoi no tabuk jora chung omhayongoi dong haise tini Tripura land sano IPFT tini greater Tripura land sano are aboni bisingo je sapan makai Tripura sani no kahamnai bele ha tini je accord sign 6 mas ni bisingo rina hinoi samani abo Tripura motha saya je norok 6 mas sunori di hinoi ang miyabo sawo kokno tini government si sawo central government tini desh no saluk tonai home minister hinge bo tabo 1 বছর 1.5 বছর phanang tonika relia abono toi kono kok salia siring moi tongkha fight ta khai dehne 6 mas siringge tonglaika fight khailalia tini aro mothani tam dos tongba mothani kon dos kore bele Tripura saron kon dos kore bele tini asu din siringga naising tongmani karon hinkai Tripura sarok hinke buino borom rinani rungo soi Tripura sa hinkai borok okra sinina rungo tini khoroksa desh no salok tongnai borok nono kok rikha mane nobo chikon kokya tini bono respect rimani si klai obo aw home minister si sakangke ba chung tamo home minister no khoroksa desh salok tongnai no chung poito saya tongnai ba chung ma naisingka tini sei home minister thokai sawoi tini 1.5 বছর phanangoi tonika hinka aro tam dostong tini o muni bagoi no muitu khlai dinani bagoi tini himboi thango o himboi thanga tam phaida enoi sungo flight bai thangka train bai thangka neta petua rok nai comment kayo tabuka himoi thanga bo khana na selaka na selaka inso
himoi thangmani karon kai omono asu hakchali himoi phaimani yagolo phano da obono tui kisa phano wansuk mane wansuk yangno asu hakchalni jung himoi phaika abono tui kisa wansuk di jung busuk jora tui kangjak jung busuk jora tui chini manthai jung yoknani musungjak jung busuk jora tui dibrai bo tong jung busuk jora tui chini odhikar maya jung satokjak tong jung busuk jora tui chini haono jung thungjagoi tong jung busuk jora tui jung yoknani musungjak abono ponoknani bagoi tini himoi thangnani bagoi step nakha chini basa chini kogo jung bonji dokhlai toni jak jung busu chini kok sana musung tong porena musung tong obono phunungnani bagoi tini himoi thang tiprasani kok sanani thangoi tongmani no nugoi munoi nai abo botui tiprasang na tiprasani hamkrai tubunani bagoi chai tokmano nugoi munoi nai bengai nai abo botui tiprasang khana অবশ্যই সই তিপ্রাসা দাংখানা নরন ওয়াসনাই দেবাবস এর মানে বড় হংকে তাবুক যে বইনি দফা বাই সাজন খ্লাইজাক তংমানি বইনি দফা বাই রুল খ্লাইজাক তংমানি আরো নবরক সন্তুষ্ট হ্যাপি বেলাই তং থকজাক বরক মানে জুং বরংনি মতে হংকে জুং যত মান পাইজাক চিন্তানি জুং রাংবো মান পাইজাক জুং মাই মাসাই বো তংয়া jung bebak no man paijak borong de wansung mong ge hai noble borong de wansung mong phia ba wono moitu tongde tini norok hai batpar norok hai laphanga norok hai phaltu tiprasa chehra simi tiprasa wansung mong sitra tini norok ni bagoibo manoi thangkai norok bo jagana ma tongnai tiprasa je kono kaisa solution yokmani solution man kankai aro bo norok tongnai apro norok no tom khlainai pro asuk thokaijak tongmani buibai abono kha bo wansuk se nayako o musuk busle rok je chung thokaijak tongo tini je tiprasa ni bagoi kok sanani chai toklai tongmani abono kha borok thokai mani nugo tipra motha thokai ka heno tam jakha heno omhayam kha heno tipra motha 50 bosor dang kharo ha tini ang sakai heno tipra motha ni sapota ang sapota no ani bagoi kok sanai ani thinang ni bagoi kok sanai ang bona hamjaya ka nonoda hamjaknani norok noda hamjaknani je ani dofano kulori tonai nai je ani dofani manthai no khatiri tonnai ang norok noda hamjaknani ha norok hai tiprasa rok 2 number e tiprasa rok norok jesukpana hamya sawai tongdi jini bobagrani bagoi jini tiprasani bagoi borok fasting tongoi surinai tong mai jaya tongoi mondiro thangoi khulumnai tongo mujikha norni o hamya samani bai norni o hamya wansuk mani bai norok khuktu musu tongmani bai lazimuri tongmani bai abo kono kajokla saljan norok ni bukhuk bondong bai nai saljan norok bo kubuino je prusiwo apro norok tabu je khlai tongmani je sawoi tongmani je hinoi tongmani apro norok je hinoi phaimani abono no wansukoi norok mokholni mukti sokole makaban jung ojora o tam khlaika jung tahani hai sajaka norok hai bihiya borok norok ojora makapnai guarantee makapnai tini je himboi thangmani norok muni koto kungjago tini je bubagra kapmani norok muni koto kungjago tini je tiprasa rok oroi poroi dibraibo klai tongmani norok wansugo chini nok building tongo chini mai tongo rang tongo gari tongo chini jotto kichu tong jung kuno nanglia ni je tongnai rok norok salja khnai saichigo makapnai nai phiaba okok no muitu tonde kubui kunu dino harungya thik no lernai phiaba ji tungnai abosi
फेलुंनाय बरकनो कोन दिन तावान छुटी जे बो बार बार तसे फेल गने नाय बो नेक्स्ट टाइम बंगे तसे गाहाम का पुरो से एग्जाम दिनानि चाइतो किन्तु बो पास होनाय अब कायसा नरम होइतो तोंदे नरम मुनने तिप्रा सारक तिनां बहुक सिद्रा गोबां मा साना मुचुं खागेनतो बेबां बहुक सिद्रा सानान फाइया सानान मुचुं yang saya तिनि चिनि तिप्रा सारक न हाइके बुरुं बुरुं जदि थांमानि नुखायके कोन एकटा सरकारनि एगेन्सो फाइट खायमाने नुखायके उबुनि दफा रखनके हपुं हपुं मुक्तुर थायाना तिनि कुबुइ कुबुइ दा रिवै रिनो तिप्रा सारक न बरनि मानथाय कुबुइ कुबुइ दा बरन अधिकार मानो चिनि तामुंनाय बरन अधिकार मानाय थांगाय बर अबनतुयो हपुं मुक्तुर थायाना आसुका बुखा दुक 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 दुखा किरि जागना बरक साइदामान गोबां मा अबनतुयो वानसुंना बरक फेचिनि तिप्रा सारक बिसिंगाय मुसिं मुनिलायो अबनतुयो तेबसे हामिया सालायो अबनतुयो तेबसे तिप्रा सानो थकाय होनो कक सालायो मरनो तिप्रा सा खाम हिमानाय न कुन्दुरि हिमाया अमरनो बातपार तिप्रा सा होनो केबेंनाय अमरनो गोबां मा नुगुबले चुंनोको आसुका चुको कक सालाय माने फिया का सामुंके जिरो गियानि बहुत दङ बरनि सामुंके बरनि आन्दा गोबां मा दङ जों त्रिपुराव अमर केबेंनाय अमरनो कि कबि कबि तिप्रा सा थुइ कबि तिप्रा सा हेने बरनो तामु हिनाय नरो साले जों अबनो प्रे खायनाय जों जे जिनि बरं गाना डेभिड मरा सिंह बो काहाम गुरं तंथुं बिनि सा काहाम तंमाने बिसिंतिनो बो जे वान सुगै तिप्रा सानि बागै कक सानाय ने वान सुकमानि जे लामाना बो चुज खामानि आबो बो सक्सेस उंथुं थांगै बो सगैथुं जों अबनो प्रे खायनाय लामा मुसा केबिं मुं उंया तुइ बो थां सगै माना तुइ जों जतनो प्रे खायनाय मतायनो सुरिनाय जों बेबाग जागानो जों बरन बिनि लगे दंनाय हे दिबा नगे जों जतनि बागैनो जों प्रे खायनाय नै जों अबनो नायसिंनाय बुसखांगो तामुं जों अबनो नुगनाय गाहामबाय जों तेव कक सालायनाय उलो बायथाक जरा गुरुंगै दंमोन बागै नरनो